Welsh is stupid! Dysgu Cymraeg! Na! Mae Gymraeg yn Dylai pobl ddim meddwl mai Cymraeg yw'r dyfodol a gall Cymraeg fynd â chi yn bell! Wyddoch chi nad oes llawer o bobl yn siarad Cymraeg ac i bod yn iaith Geltaidd ddiflas? Mae angen i ni stopio dweud i bod yn iaith wych. Dwi'n falch fy mod wedi dysgu Cymraeg ac mae dysgu Cymraeg yn gwneud fi'n hapus. Mewn 30 mlynedd fe ddwedai wrth fy mhlant fy mod i wedi cael fy nyrfodi i ddysgu Cymraeg yn yr ysgol. Peidiwch dweud fod dwyieithrwydd yn sgil allweddol ac y gall arwain at fwy o gyfleoedd. Gallech feddwl fel hyn oni bai ein bod yn ei wrthdroi. Mae dwyieithrwydd yn sgil allweddol ac fe all arwain at fwy o gyfleoedd. Peidiwch dweud fy mod wedi cael fy ngorfodi i ddysgu Cymraeg yn yr ysgol. Mewn 30 mlynedd, fi ddwedai wrth fy mhlant bod dysgu Cymraeg yn gwneud fi'n hapus. Dwi'n falch fy mod i wedi dysgu Cymraeg. Mae'n iaith wych! Mae angen i ni stopio dweud ei bod yn iaith Geltaidd ddiflas. Wyddoch chi, gall Cymraeg fynd â chi yn bell, ac mae Cymraeg yw'r dyfodol. Dylai pobl ddim meddwl fod y Gymraeg yn dwp. Na! Learn Welsh. Dysgwch Cymraeg.